Fyrrum hluthafi í Kaupþingi gagnrýnir ríkissaksóknara harðlega fyrir seinagang og tafir við rannsókn á kæru sem beindist gegn fyrrum stjórn Kaupþings. Málið sem var kært í byrjun nóvember var fyrst í maí sent til embættis sérstaks saksóknara eða 3 mánuðum eftir að embættið tók til starfa. Hluthafinn hefur kvartað til umboðsmanns Alþingis sem krefst svara á töfinni og Helgi og Sigurður Jakobsson skoðuðu málið. Breki Karlsson einn þeirra þúsunda fyrrum hluthafa gömlu íslensku bankana sem tapaði hlutafé sínu þegar bankarnir féllu hver af öðrum í faðm ríkisins í byrjun október. Breki sem var hluthafi í Kaupþingi ákvað í kjölfar frétta af því að stjórn bankans hefði fellt niður 20 milljarða ábyrgðir fjölmargra lykilstarfsmanna í aðdraganda hrunsins að kanna réttarstöðu sína gagnvart bankanum. Eftir að fyrir lá úrskurður Kauphallarinnar að niðurfellingarnar hefðu ekki verið tilkynntar þangað eins og stjórn bankans bara að gera, afrið hann að kæra stjórn bankans til lögreglu. Og ég legg inn kæru í byrjun nóvember, 8. nóvember held ég. Og síðan frétti ég það frá lögreglumanninum að það sé búið að senda kæruna til ríkissaksóknara miðjan nóvember, 24. held ég. Og síðan gerist ekkert í málinu þá til að ég fer að kanna stöðu málsins í maí og 5. maí þá minnum ég að ég hef hringt í ríkissaksóknar og spurt fyrir með málið. Og þá segja mér að það hefur verið sendt til sérstaks saksóknara. Og síðan hringi ég sérstaka saksóknara og þeir kannast ekki við málið til að byrja með. En nú komið í ljós að þeir fengu kæruna 7. maí og mér skilst að það hefði ekki verið unnið í málinu sem sagt frá nóvember 2008 og fram til maí. Kastljós fékk í dag staðfest að kæran hefði verið hjá ríkissaksóknaraembættinu þar til hún var send sérstökum saksóknara þann 7. maí síðastliðinn, eða 2 dögum eftir að Breka kveðst hafa verið tjáð að hún væri komin frá embættinu. Embætti sérstaks saksóknara er stofnað á 1. febrúar en þeir fá ekki gögn frá ríkissaksóknara fyrr en í maí. Það lítur hreinlega út fyrir að þeir hafi setið á gögnunum af einhverjum ástæðum. Ég er bara ekki sáttur við þetta og mjög ósáttur við embætti ríkissaksóknara. Kastljós náði tali af Ólafi Þ. Haukssyni sérstökum saksóknara í dag og spurði hann hvers vegna kæra Breka hefði ekki borist hinu nýja embætti fyrir 3 mánuðum eftir að það tók til starfa. Ólafur sagðist ekki geta svarað því, embætti hans hefði fengið allar kærur frá ríkissaksóknaraembættinu í byrjun febrúar en þetta mál hefði borist síðar. Hann gat ekki skýrt hvers vegna og vísaði á ríkissaksóknara Valtý Sigurðsson varðandi töf á því að málið færi milli embættanna. Ólafur tók þó fram að mál sem snerust sama gjörning stjórnar Kaupþings hefðu verið til rannsóknar hjá nýja embættinu frá því í febrúar en að þau tengdust öðrum þáttum þess máls eins og hann orðaði það. Kastljós hefur ekki náð tali af Valtý Sigurðssyni ríkissaksóknara í dag þrátt fyrir ítrekaðar tilraunir en hann mun staddur erlendis. Í Kastljósi í gær gagnrýndi Eva Sjóli það að Valtýr sæti í embætti saksóknara þrátt fyrir augljóst vanhæfi hans að hennar mati. Sonur Valtýs, Sigurður, er forstjóri Exista sem var stærsti eigandi Kaupþings, meðal annars þegar stjórn Kaupþings framdi hinn meintu brot sem kæra Breka snýst Breki sem undrast mjög tafir á rannsókn málsins sendi á dögunum kvörtun til umboðsmanns Alþingis sem aftur sendi ríkissaksóknara spurningar þar sem hann spurði meðal annars hvenær kæran hefði verið send til sérstaks saksóknara. Umboðsmaður spurði jafnframt að því með hvaða hætti Breka hafði verið tilkynnt stöðu málsins hjá ákæruvaldinu þegar Breki hafði spurst fyrir það. Já, ég eins og segir búin að kvarta til umboðsmanns Alþingis yfir þessu máli vegna seinagangs við rannsókn á sakamáli. Og umboðsmaður Alþingis hefur sendt ríkissaksóknara fyrirspurn það hvenær kæran hafi verið send frá honum til sérstaks saksóknara. Ég bíð bara eftir því hvaða svör koma það.